Tarik niyan. Saldo, ahon. Uno pride, ahon. Closer pe, paano closer? Paano closer? Yan o, si Saldo. Ahon lusong na yan. Ayan si Antonio, naglalakad. Paring Cheng. Naririnig ng motor kay Saldo yan. Yan o. Bumelo na. Yan na, yan. Saldo yan. Saldo, ayan na. Konti na lang, konti. Yoho!